Noj qab nyob zoo tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj ywg sawv daws. Zoo siab ntau rov tau los ntsib nej dua nyob rau zaj neej neeg ntawm no. Zaj neej neeg ntawm no muaj lub npe hais tias hnov tias luag tsis hlub koj. Es kuv vam thiab cia siab hais tias tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg sawv daws nyob rau saum huab saum cua no, nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb mog. Nyob rau ntau lub xyoo dhau los txawm muaj ib khub nkauj nraug. Nyob li ntawm tus ntxhais no mas nws yeej loj tuaj ces nws muaj li 11 xyoos xwb. Ces nws yeej yog ib tug ntxhais uas kheev kheev tham tas zog na, nws yeej nyiam nyiam nrog nws tej viv tej ncaus nyob rau lawv lub zos. Ces nyob li thaum no mas nyob rau lawv lub zos no mas muaj ib phaum me nyuam ntxhais muaj thaj tsam li 15 16 leej. Vim lawv lub zos ntawm no kuj yog lub zos uas loj loj rav rav, neeg nyiam los nyob coob coob tas zog, ntau ntau xeem Hmoob tas zog thiab. Ces tus me ntxhais ntawm no mas nws niam thiab nws txiv lawv yeej niaj hnub tso nws kawm ntaub kawm ntawv nyob rau hauv lawv lub zos. Ces nyob li ntawm lawv tsev neeg los yeej yog hais tias tsis tshua khwv thiab, nws niam thiab nws txiv lawv yeej yog neeg ua lag ua luam thiab ua liaj ua teb me ntsuj me ntsis xwb. Ces zoo ib yam tus ntxhais ntawm no lawv los kuj tsis tshua khwv na, ces lawv yeej yog hais tias nyob nrab ntaus rau hauv tsev xwb. Ces los mus rau lub sij hawm ntawd txawm muaj ib lub nyuag zos nyob rau pem toj, mus thaj tsam li peb plaub caug nas this ntawd, ces txawm muaj ib tug tub hluas. Tus tub hluas ntawm no mas nws niam thiab nws txiv yug tau nkawd ob leeg tub xwb, mas nws txiv los kuj yog neeg ua hauj lwm thiab, ces lawv yeej tsis tshua khwv pes tsawg thiab. Ces tus tub ntawm no mas hlob tus ntxhais ntawm no ib lub xyoos xwb thiab. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces kuj tab tom uas yuav txog lub caij uas nyob rau lawv lub zos yuav luag noj peb caug. Ces nyob rau hauv lawv lub zos ces muaj hluas nkauj coob coob tas zog li. Ces nyob li ntawm tus tub no, lawv cov tij laug thiab uas lawv cov uas kwv tij phooj ywg nyob rau lawv lub zos lawv txawm tau sib yaum. Lawv txawm tau sib yaum hais tias kom lawv tuaj mus tham hluas nkauj nyob rau lub zos nram no. Ces thaum no niag me nyuam tub me nyuam ntxhais hluas nyuam qhuav loj xwb ces hnov tej tij laug thiab tej uas phooj ywg sib tham li no xwb ces txawm cia li sib caum. Ces lawv txawm cia li sib caum mas lawv tsis tuaj ko taw na, tuaj pem lawv lub zos tuaj rau nram no mas yog kev tsheb zoo zoo puas yas dub nciab xwb. Ces nyob li ntawm cov me nyuam tub los yog cov hluas nraug no lawv txawm caij lub thij ces lawv txawm tuaj. Ces thaum lawv tuaj txog li no, ces nyob li ntawm tus tub no mas thawj thawj zaug tuaj tham hluas nkauj thiab kuj tsis muaj hluas nkauj, kuj tsis tau paub ib tug hluas nkauj nyob rau hauv lawv lub zos no, ces cov tij laug kuj tseem tau coj tus tub ntawm no tuaj mus nrog tus ntxhais ntawm no nyob. Ces thaum tuaj mus nyob li no, ces ntshe nkawd yog me nyuam yaus xwb ces nkawd txawm cia li sib nyiam ceev ceev tas zog. Ces txij li hmo ntawd los mus rau tom qab ces tus me tub ntawm no txawm ua ntu zus tuaj tham tus ntxhais no ntag. Ho tus ntxhais no los txawm cia li ua ntu zus tham tus tub no, ces nkawd txawm cia li sib tham zoo zoo, tej hnub uas tuaj tsis tau los yog ob peb hnub ntawd tuaj tsis tau, es ho mus pab tej niam tej txiv ua liaj ua teb lawm, ces tus tub ntawm no lawv yeej sau ntaub sau ntawv tuaj mus sib nug moo li ntag. Koj xa rau kuv, kuv xa rau koj los. Ces txawm ua li no los mus rau lub caij ntawd ces nkawd txawm cia li sib tham zoo zoo tas zog. Ces txij li qhov ntawd los mus, ces nkawd txawm sib tham los mus tau ib lub xyoos, ces nkawd txawm sib sib nyiam tas zog na. Thaum no tus ntxhais no pib loj zuj zus, pib txawj ua khwv, tus ntxhais ntawm no los kuj yog zoo zoo nkauj tas zog, ces tus tub ntawm no yeej yog khib khib no. Nyob li ntawm tus ntxhais no, nws loj tuaj nyob rau lawv lub zej lub zos, tej hluas nraug koom zej koom zos leej twg los yeej xav tuaj tham nws, leej twg los yeej xav tuaj nrog nws tso dag tso luag, tab sis thaum no nws tus hluas nraug khib khib nws tas zog na. Ces tus hluas nraug ntawm no ces kawm ntawv lawj uas yuav los mus rau yav tsaus ntuj xwb. Ces 3 moos mus rau 4 moos ntawd xwb ces niam thiab txiv lawv los kuj tsis khwv npaum li cas thiab, ces nws yeej tuaj li lawm na. Txawm nws cov phooj ywg tsis tuaj los nws yeej tuaj nrog tus ntxhais ntawm no pab tus ntxhais ntawm no ua hauj lwm de zaub npua, pub qaib pub npua, nrog lawv noj mov nyob rau nram lawv li lawm ntag. Ces tej hmo uas yog tag kis yuav kawm ntawv ntawd ces nws kuj maub rov qab los mus tsev. Ho yog tej thaum vas xaum vas thiv ces nws cia li tuaj nyob noj pw rau nram tus ntxhais no lauj. Ces thaum no nkawd cia li ua nkauj ua nraug zoo zoo tas zog. Nyob li ntawd tus ntxhais no txawm yuav muaj tej hluas nraug tuaj coob npaum li cas, zoo nraug npaum li cas los nws yeej tsis muaj lub siab hais tias nws yuav tham lawv. Lawv xav xav nrog nws txuas lus, lawv tuaj tham ob peb nyuag lo lus xwb ces nws yeej khiav mus pw li lawm thiab. Ces twb ua li ntawd los mus rau tom qab thaum tus ntxhais no muaj kiag 14 xyoos, zoo zoo nkauj tas zog, leej twg pom los leej twg yeej nyiam heev na. Ces thaum no nws tus hluas nraug no mas yeej yog hais tias khib khib nws tas zog li thiab ntag. Ces tus hluas nraug ntawm no ces yeej tsis pub tus ntxhais ntawm no tham tau ib tug hluas nraug, yeej khoo kom tus ntxhais no muab nws cov hluas nraug tso pov tseg kom tag, thiab yeej tsis pub tus ntxhais ntawm no tham los tej hmo yog tus hluas nraug tuaj tsis tau, tus hluas nraug ho kha hauj lwm rau pem vaj pem tsev lawm. Ces ho muaj lwm tus hluas nraug tshiab tuaj tham lawv nyiam nyiam, ces lawv yeej tuaj tham, tej thaum yeej sib ntsib ces tus hluas nraug ntawm no thiab nws cov hluas nraug tshiab ntawd ces lawv yeej sib cav sib ceg txog ntua rau qhov sib ntaus thiab. Ces thaum no ua li no ces tej niag hluas nraug koom zej koom zos lawv los yeej cia li tu siab tag. Ces tus hluas nraug ntawm no ces yeej yog hais tias tuaj tham nws zoo tas zog na, tas kiag lub caij lawj ntawd xwb ces tus hluas nraug yeej tuaj lawm. Ces nkawd yeej ua ke mus txiav dej txiav taws, nkawd yeej ua ke mus txiav tej kav tsawb pem pem tej kwj ha, ces nkawd yeej ua ke li no xwb ces nkawd yeej cuag li niam txiv li ntag na. Ces thaum no tus hluas nraug no mas nws niam thiab nws txiv lawv los kuj yog neeg muaj nyiaj thiab, lawv yug tau ob tug tub xwb. Ces tus hluas nraug ntawm no yeej muaj muaj nyiaj thiab, ces tus hluas nraug ntawm no yeej yuav tej nyuag ub nyuag no, tej nyuag thev mloog ua nkauj, ua tej me paj, tej me khaub ncaws, tej me khoom siv rau tus ntxhais ntawm no thiab, ces nkawd txawm cia li ua nkauj ua nraug zoo zoo li ntawd los mus. Ces thaum no nyob rau lawv lub zej lub zog, tus loj tus yau, tej niam tej txiv los yeej paub tias nkawd ua nkauj ua nraug zoo zoo, ces nkawd yeej yuav los sib yuav xwb lauj. Ces txawm muaj Hmoob tus tshiab tuaj, lawv yuav coj tuaj tham los tej neeg nyob rau hauv zos yeej hais tias tus ntxhais ntawm koj ces lawv yeej muaj tus zoo zoo lawm es xyov coj nej mus nws puas kam tham thiab, es coj mus tham lwm tus xwb. Ho tej tug Hmoob uas nyiam nyiam lawv mus tham los tus ntxhais no txawm cia li tham ua rog ua dig ces cia li tsis muaj siab, ces Hmoob cia li muab tso tseg tag. Ces thaum no nws tus hluas nraug los yeej yog hlub hlub nws thiab na, ces nws tus hluas nraug mas yeej tsis pub tham lwm leej lwm tus li thiab ntag. Ces nyob li ntawd tus ntxhais no nws txawm mloog li nws tus hluas nraug no hais, ces nws yeej tsis tham ib tug hluas nraug li thiab. Ces nws yeej zov zos tham nws tus hluas nraug ntawd, ces nkawd yeej pib kawm ntaub kawm ntawv li los. Ces thaum no nkawd sib tham los mus tau peb plaub lub xyoos, nkawd sib tham zoo zoo kiag lawm ntag. Ces leej niam kuj tau hais rau tus me ntxhais ntawm no hais tias hluas nraug twb muaj coob muaj ntau es kom tus ntxhais ntawm no tsis txhob tham tham tus hluas nraug ntawm no ib leeg xwb. Luag tej yog txiv neej ces luag lam khoo khoo yus xwb, luag dhau yus mus pem tej ces ntshe luag yeej muaj luag hluas nkauj lawm thiab. Los tus ntxhais ntawm no nws yeej tsis mloog li nws niam hais thiab na, ces nws yeej tham rawv tib tug hluas nraug no xwb. Txawm hais tias nws niam yuav muaj tej dab laug los yog tej uas phauj tej tub zoo nraug npaum li cas tuaj los nws yeej tsis kam tham li ntag. Ces txawm ua li no los mus rau tom qab ces tej hluas nraug tu siab tag, ces thaum no los ib xyoos dhau ib lub xyoos, nkawd yeej ua nkauj ua nraug zoo zoo, txog ib cim paj tsiab peb caug los nkawd yeej ua ke nrub nraim, txog ib lub npus ib lub ngas los nkawd yeej ua ke nrub nraim xwb thiab ntag. Tiam sis nyob li ntawm tus tub no mas nws niam thiab nws txiv lawv yog neeg ua laj ua kam, ces lawv xav kom tus tub ntawm no kawm kom tag tau los ua nom ua tswv, lub neej yav tom ntej thiaj li tsis txom nyem. Ces txawm nkawd yuav ua nkauj ua nraug zoo npaum li cas los tus tub ntawm no yeej tseem tsis tau npaj siab hais tias yuav yuav tus ntxhais ntawm no li thiab. Ces tsuas yog hais tias nkawd tau ua nkauj ua nraug li ntawd xwb, nyob rau tej thaum uas tus ntxhais no lawv muaj liaj muaj teb ua los tus tub ntawm no yeej tuaj mus pab tus ntxhais ntawm no lawv ua liaj ua teb. Tej thaum tus tub lawv ho muaj los tus ntxhais ntawm no yeej tuaj mus pab tus tub ntawm no ua lawv li liaj li teb. Ces zoo ib yam tus tub niam tus tub txiv los yeej zoo ib yam tus ntxhais niam tus ntxhais txiv, ho tus ntxhais niam thiab txiv los yeej zoo ib yam tus tub niam thiab tus tub txiv. Ces nkawd yeej sib sib swm tas zog na, nyob li ntawm tus tub tsev neeg mus rau tus ntxhais lawv tsev neeg no ces nkawd yeej sib swm tshaj plaws li. Ces yeej tsis nco qab txaj muag li los, ces nkawd txawm ua nkauj ua nraug li ntawd los mus rau tom qab thaum uas muaj kiag 16 lub xyoo. Thaum no nkawd twb ua nkauj ua nraug los mus tau tsib los yog yuav rau lub xyoo ntawd lawm. Ces lub sij hawm thaum no nyob li ntawm tus ntxhais no tseem kawm ntawv los mus rau li mos plaub los mos tsib ntawd. Ces tus ntxhais no zoo ib yam nws tej viv ncaus los yeej yuav txiv zom zaws lawm thiab, ces thaum no nws thiaj li xav hais tias tej zaum nws yuav tsis kawm ntawv lawm. Ces nkawd yeej ua nkauj ua nraug zoo zoo, ces nws yeej tau hais rau nws tus hluas nraug hais tias kom nkawd sib yuav thiab. Vim hais tias nkawd twb sib tham los mus ntev ntev tas zog lawm, tej neeg nyob rau lawv lub zej lub zos los yeej xav tias nkawd yuav sib yuav xwb. Ces tus ntxhais ntawm no tsis kawm ntawv na, ces thaum no tus tub kawm xwb, ces tus ntxhais txawm tawm los nrog leej niam thiab leej txiv lawv ua liaj ua teb me ntsis me ntsis. Ces tus ntxhais ntawm no yeej yog hais tias tham tus tub no tib leeg li xwb thiab, ces txawm hais li no rau tus tub. Ces tus tub ntawm no txawm tau hais li no rau tus ntxhais ntawm no hais tias tos tus tub no kawm kom tag tso. Yog hais tias tus tub kawm tag ces tus tub yeej yuav los yuav tus ntxhais ntawm no xwb. Ces thaum no tus ntxhais no los yeej zoo zoo siab xav hais tias tej zaum nkawd yeej ua nkauj ua nraug los mus ntev lawm thiab, ces tej zaum tus tub yeej yuav tsum yuav tus ntxhais no xwb thiab los. Ces thaum no tus ntxhais no mas tsis kawm ntaub tsis kawm ntawv lawm, ces nws los nrog nws niam thiab nws txiv lawv nyob rau hauv vaj hauv tsev ua liaj ua teb me ntsis me ntsis ntawd. Ces tus ntxhais ntawm no yeej yog hais tias hlub hlub tus tub ntawm no tas zog na, nyob li ntawm tus tub no tej me khaub ncaws kawm ntaub kawm ntawv. Ces kawm li ib vas thiv no, ces tus tub ntawm no yeej ua txog vas xaum vas thiv ces tus tub ntawm no yeej muab hle. Yeej muab hle ces yeej muab nqa tuaj mus rau tus ntxhais ntawm no ntxhuav ziab qhuav, ces yeej muab tais npoo ais rau tus tub ntawm no rov qab nqa mus tsev xwb. Ces nyob li ntawm nkawd txoj kev nkauj kev nraug ces nkawd txawm ua zoo zoo li no los mus txog ntua rau qhov uas nkawd sib tham los mus rau xya yim lub xyoo ntawd. Ces thaum no tej hluas nraug lawv txawm cia li xav hais tias lawv nyiam tus ntxhais no npaum li cas los lawv tuaj tham tsis tau lawm, thiab nws yeej muaj hluas nraug zoo zoo tas zog lawm, ces lawv txawm cia li tsis tuaj tham no, lawv txawm tuaj tham cov niam hluas yau tom qab no lawm xwb. Ces tus ntxhais no txawm cia li dhau los mus tsis muaj ib tug hluas nraug li no, thaum no ces nws tham tib tug uas yog nws tus hluas nraug no xwb. Tiam sis nyob li ntawm nws tus hluas nraug no kuj tsis paub tias xyov tus hluas nraug kuj tham lwm tus hluas nkauj los kuj paub tsis tau thiab. Tab sis mas nyob li ntawd tus ntxhais no ces yeej ua lub siab dawb paug rau tus tub ntawm no li ntag. Nyob li ntawm tus ntxhais no txoj kev hlub los yeej muab pub rau tus tub ntawm no, txoj kev niam txiv nkawd yeej ua nkauj ua nraug los mus ntev lawm ces nkawd yeej muaj thiab. Ces los mus rau lub caij thaum no nkawd pheej sib tos sib sej li no, ces tus tub ntawm no twb kawm tag nyob rau hauv lawv lub zos. Ces thaum no leej niam thiab leej txiv yuav muab tus tub ntawm no xa tuaj mus kawm nyob rau pob nram nroog loj ces tus tub ntawm no kuj tau hais rau tus ntxhais ntawm no hais tias, uas tus tub ntawm no nws kuj tau thov nws niam thiab nws txiv ntau zaus lawm thiab, tab sis nws niam kuj tseem tsis tau pub nws yuav poj niam. Ces cia nws tuaj mus kawm kom tag es nws kawm kom tau ua hauj lwm tso, es tom qab ntawd nws kawm tag ces nws mam los yuav tus ntxhais ntawm no. Ces thaum no tus ntxhais ntawm no kuj hais rau tus tub hais tias yog li ntawd ces kom nkawd sib yuav ua ntej tso, es tus ntxhais mam los mus nrog niam pog thiab txiv yawg lawv nyob es tus tub mam li tuaj mus kawm. Ces thaum no tus tub kuj hais li no rau tus ntxhais hais tias, yog hais tias nkawd sib yuav tau es tus ntxhais los mus nrog niam pog thiab txiv yawg lawv ua liaj ua teb xwb ces tsam tsis txawj khwv nyiaj thiab, ces yuav tsis muaj leej twg khwv nyiaj kwv txhiaj xa tuaj mus rau tus tub no kawm lawm, es txawm zoo li cas los kom tus ntxhais no ua siab ntev tos tus tub ntawm no. Es txawm tus tub no ncaim tuaj mus los tus tub ntawm no los yog tus hluas nraug ntawm no yeej yuav hlub tus hluas nkauj ntawm no ib leeg xwb thiab. Ces nkawd yeej tau sib tham ces nkawd yeej sib cog lus hais tias yog lawm hnub tus ntxhais tos tos tus tub ntawm no kawm tag, es tus tub ho tsis yuav tus ntxhais ntawm no ces thov kom tus tub tus poj niam txhob hlub tus tub thiab ua lub neej txhob zoo. Ces tus tub ntawm no los yeej tau cog lus rau tus ntxhais lawm thiab, ces nkawd yeej sib cog lus khov kho tas zog ces tus tub yuav ncaim tus ntxhais no tuaj mus. Los tus tub ntawm no los yog tus hluas nraug ntawm no yeej nco nco tus hluas nkauj, ho tus hluas nkauj ces yeej nco tus hluas nraug li ntag. Nyob rau lub sij hawm ntawd nkawd yeej noj mov tsis qab, koj los yeej nco kuv, kuv los yeej nco koj vim nkawd yog sib ncaim mus deb. Ces txawm ua li ntawd los mus tau plaub tsib hnub tom qab ces txawm muab tus hluas nraug ntawm no xa tuaj mus kawm nyob rau pob nram nroog loj uas deb tshaj plaws li ntag. Ces txawm ua li ntawd los mus rau lub sij hawm ntawd ces txawm muaj cov xov tooj uas tham ntawv tes na. Ces nyob li ntawm tus tub no tuaj mus kawm ntawv deb npaum li cas hluas nkauj yeej muaj coob, tab sis thaum uas nws nyuam qhuav tuaj ces nws kuj tsis tau tham thiab. Nws yeej hu xov tooj tsis tseg los mus nug tus hluas nkauj moo, ho tus hluas nkauj los yeej hu xov tooj tsis tseg rau tus hluas nraug li ntag. Thaum no tus hluas nkauj no tsis kawm ntaub tsis kawm ntawv lawm thiab tus hluas nkauj los nrog leej niam leej txiv lawv ua liaj ua teb, ces tus hluas nkauj kuj yog hais tias uas muaj sij hawm mus khwv nyiaj ua dag ua zog ntau, ces nyob li ntawm tus hluas nkauj no tej me nyiaj, ces tus hluas nkauj yeej txhawm zias xa tuaj mus rau tus hluas nraug thiab yuav npav xov tooj rau nkawd kom nkawd tau sib tham txhua hnub txhua hmo. Tej thaum tus hluas nraug ntawm no tsis muaj dab tsi noj lawm los tus hluas nkauj ntawm no yeej taij nws niam thiab nws txiv lawm, es yeej tua cov qaib los yog cov os ntawd muab tsuav kib los yog lawv muaj nqaij tej ces tus hluas nkauj yeej muab qha. Ces tus hluas nkauj yeej faj tej nyuag nqaij tej me zaub tej me txhuv uas muab tej me nplej muab zom tau tsheej hnab txhuv ntawd. Ces tus hluas nkauj ntawm no yeej lav tsheb ces yeej muab rau cov tsheb uas khiav dhau kev ces muab xa tuaj mus rau tus hluas nraug noj xwb. Tej thaum tus hluas nraug tsis muaj khaub ncaws los tus hluas nkauj ntawm no nws yeej txhawm zias nws tej nyiaj yuav khaub ncaws xa tuaj mus rau tus hluas nraug. Ces txawm ua li ntawd los mus tau ob peb lub xyoos ntawd ces nkawd txawm sib tham zoo ces tus hluas nraug txawm xav hais tias uas yog tus hluas nkauj twb ua npaum li no rau tus hluas nraug lawm ces tej zaum tus hluas nkauj nyob rau pem zos los tus hluas nkauj yeej tsis tham leej twg. Ces thaum no tus hluas nraug ntawm no tuaj mus nyob rau hauv lub nroog no, mas nyob rau ntawm lub nroog no mas cov neeg uas nyob deb nyob ze tuaj kawm ntawv coob coob, ces hluas nkauj yeej muaj coob. Ces tuaj nyob thiab nyob ces tus hluas nraug ntawm no txawm swm cov hluas nkauj no ces tus hluas nraug yeej tham tus puav ua nkauj ua nraug thiab. Tab sis tus hluas nraug ntawm no kuj yog tsis yuav thiab, ces tus hluas nraug tuaj nyob nyob kawm ntaub kawm ntawv tsheej li uas tsib rau hli los ib lub xyoos ntawd ces tus hluas nraug kuj rov qab los. Ces thaum tus hluas nraug rov qab los txog los tus hluas nraug yeej tuaj zov rawv tus hluas nkauj ntawm no, yeej tuaj nrog tus hluas nkauj ntawm no ua liaj ua teb mus rau ub rau no cuag li thaum uas nkawd kuj tseem nyob ua ke thiab. Ces nkawd yeej ua li ntawd los mus rau tom qab uas tus hluas nraug ntawm no twb kawm tau plaub tsib lub xyoos. Tus hluas nkauj tej me nyiaj txiag los yeej siv sib laub sib lug rau tus hluas nraug ntawm no. Tus hluas nraug ntawm no tuaj mus kawm ntaub kawm ntawv yam uas yeej tsis txom nyem nyiaj txiag mov noj ib puas tsav yam li, vim leej niam thiab leej txiv los xa tus hluas nkauj los xa. Ces thaum no tus hluas nraug txawm dhau mus ib tug tub uas siv nyiaj loj loj muab liab tej me hluas nkauj nyob rau nram tej tsev kawm ntaub kawm ntawv. Ces txawm pheej li no, ces tus hluas nraug ntawm no nws kuj kawm tag na. Nws kuj kawm tag los mus rau lub sij hawm ntawd ces nws kuj rov qab los mus nyob rau hauv lawv lub zos. Vim los mus rau lub caij ntawd cov tub ntxhais hluas kawm ntaub kawm ntawv tag los tiav coob coob tas zog kuj tsis tau hauj lwm ua thiab. Ces tus hluas nraug ntawm no kuj los mus nyob li no, ces thaum no tus ntxhais ntawm no twb muaj hnub nyoog li 22 mus rau 23 lub xyoos. Thaum no ces tus ntxhais ntawm no twb muaj hnub nyoog thiab twb ze mus rau qhov yuav laus lawm. Ces los mus rau lub sij hawm ntawd ces tus tub ntawm no los kawm ntaub kawm ntawv tag los mus nyob rau lawv lub zos. Ces zoo ib yam tus tub ntawm no los kuj muaj muaj sij hawm mus tham hluas nkauj rau ub rau no thiab. Ces tus hluas nkauj ntawm no mas nyob rau lub zos nram hav lawm thiab ces uas tus tub txawm mus tham tau ib tug hluas nkauj. Tus hluas nkauj ntawm no mas nws kuj yog ib zaug hais tias mus ua ib zaug neej los lawm, kuj yog ib tug poj nrauj lawm thiab. Tiam sis mas nws kuj tseem hluas thiab nws tseem zoo nkauj rua tus hluas nkauj qub lawm. Ces thaum no tus tub no txawm cia li nyiam raug tus hluas nkauj no ces tus tub txawm cia li tham nkawd ob leeg. Ces yeej tsis pub tus hluas nkauj qub paub lauj. Ces twb tham tham los mus tau li tsib rau lub hlis nkawd sib tham zoo zoo tas zog li lawm. Ces tus tub ntawm no yeej tso tsis tau tus hluas nkauj tshiab ntawm no cia li lawm thiab ces tus tub txawm muaj ntsis tsis tshua tuaj tham tus hluas nkauj qub no lawm na. Tab sis tus hluas nkauj qub ntawm no kuj tsis xav dab tsi, nws kuj xav hais tias tej zaum tus hluas nraug muaj hauj lwm ntau, ces tej zaum tus hluas nraug ntawm no nws kuj los mus pab leej niam thiab leej txiv lawv ua liaj ua teb lawm, vim nws ncaim mus kawm ntev ntev lawm thiab. Nyob nyob los mus rau tej hmo tom qab ntawd tus hluas nkauj ntawm no los yuav ua neeb kho tsev los yuav tua qaib tej no, los tus hluas nkauj ntawm no yeej hu xov tooj kom tus hluas nraug tuaj, tus hluas nraug hais tias tus hluas nraug tsis khoom los tus hluas nkauj yeej tsis kam li. Tus hluas nkauj ntawm no yeej hu txog ob peb lwm ces tus hluas nraug mam li tuaj thiab, ces tus hluas nraug tuaj txog ces tus hluas nkauj lawv mam li tua qaib tej no. Ces nyob nyob tsaus ntuj ces tus hluas nraug kuj rov qab los mus tsev lawm thiab, ces pheej li no xwb ces los mus rau lub sij hawm ntawd ces vim yog tus hluas nraug ntawm no tham tau tus hluas nkauj tshiab lawm ces tus hluas nraug ntawm no thiaj li tsis tshua xav tuaj tham nws lawm thiab. Vim los mus rau lub caij thaum no nws los kuj yog laus lawm thiab, ces tus hluas nraug txawm tsis tshua xav tuaj tham nws. Ces txawm ua li ntawd los mus tau ib nyuag ntus tom qab ces tus hluas nraug no txawm tso tsis tau nws tus hluas nkauj los yog tus poj nrauj no tseg lawm no. Ces thaum no tus hluas nraug no txawm nyiam nyiam tus hluas nkauj no tas zog los, ces nyob rau ob peb hnub ntawd mas kuj yog lub niag sij hawm uas tab tom cog tej nyuag nplej pob kws tag ces cov niam txiv kwv tij neej tsa lawv los kuj nyiam los nyob rau hauv zej hauv zos. Ces tus hluas nraug ntawm no nws kuj sab laj rau nws niam thiab nws txiv lawv, ces nws niam thiab nws txiv lawv kuj hais tias nws yuav leej twg los yeej tau. Vim hais tias los mus rau lub caij thaum no nws kawm tag los kuj tsis tau hauj lwm ua thiab, ces yeej xav kom nws yuav poj niam los mus pab nws niam thiab nws txiv lawv ua liaj ua teb me ntsis me ntsis. Ces nws kuj nyob tau ob peb hnub ntawd ces nws txawm cia li tuaj yuav tus hluas nkauj tshiab no. Ces thaum nws tuaj yuav kiag tus hluas nkauj tshiab ntawm no mus txog li ib hmos tag kis, ces nyob rau pem lawv lub zos txawm muaj ib co tub hluas tuaj tham hluas nkauj tuaj txog rau nram tus hluas nkauj qub lawv lub zos. Ces cov tub hluas ntawd lawv txawm tuaj qhia rau lawv cov hluas nkauj, ces hnub ntawd cov hluas nkauj lawv txawm mus da dej kwv dej ua ke. Ces lawv txawm tham qhia tus ntxhais ntawm no, ces tus ntxhais ntawm no kuj tsis ntseeg thiab, ces thaum no tus ntxhais no mam los hu xov tooj rau nws tus hluas nraug. Ces nws tus hluas nraug muab xov tooj piv tag, ces thaum no nws mob siab tas zog no, nws ces yeej quaj xav hais tias caws yaum tag. Nws niam thiab nws txiv lawv los kuj cem cem nws thiab kuj hlub hlub nws hais tias twb kom nws tsis txhob tham tham nws tus me hluas nraug. Es tej me hluas nraug koom zej koom zos hluas nraug nyob ob cag ncig twb tuaj nchuav ntws es ua cas nws tsis kam thab. Es txawm zoo li cas los tsam no nws tus hluas nraug twb yuav poj niam lawm ces kom nws kav tsij ua ib siab. Los nws yeej tsis kam li na, nyob rau li ob peb hnub ntawd mas nws yeej pw rau hauv lub txaj ces nws yeej tsis kam tawm li. Xav hais tias mov los nws yeej tsis kam noj ces nws yuag tag ces nws yeej yuav theem qhab qhov hais tias nws yuav mus thawj nws tus hluas nraug xwb. Thaum no nws niam thiab nws txiv lawv los kuj tsis pom qab li cas vim hais tias nkawd los yeej ua nkauj ua nraug los mus ntev lawm thiab. Ces yog tus ntxhais yuav mus thawj los leej niam thiab leej txiv lawv yeej tsis pom qab li cas, lawv tsuas yog cheem xwb, lawv cheem ntau los tsam tus ntxhais ho tuag thiab. Ces tej viv tej ncaus lawv kuj hais coob coob rau tus ntxhais no hais tias hluas nraug tseem muaj coob coob thiab kom kav tsij ua ib siab. Ces tus ntxhais ntawm no quaj quaj nws yuav mus los nws kuj mus tsis tau thiab, nws kuj xav tias tsam nws mus txog ces tus hluas nraug kuj tsis kam yuav nws. Thaum no nws thiaj li tu tu siab nyob tau ob peb hnub tom qab kuj hnov hais tias tus hluas nraug lawv hu plig lawv tuaj mus ua nkawd rooj tshoob. Lawv kuj noj nkawd rooj tshoob loj loj, muaj ngas muaj ua npav xwb lom lom zem tas zog nyob rau lawv lub zej lub zos. Lawv tej hluas nraug niam tuaj tos nws tej viv ncaus zawm zaws mus noj tshoob ces nws yeej nyob tib tug ntshaus ntsho thiab ua rau nws ces yeej yog hais tias yuag tag li. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd nws tus hluas nraug kuj noj tshoob lawm tiag tiag ces nws thiaj li ua ib siab no. Ces tom qab ntawd nws tus hluas nraug twb yuav poj niam ua tshoob tag, tus hluas nraug kuj hu hu nws. Thaum no nws niam thiab nws txiv kuj cem cem tus ntxhais ntawm no tas zog, tus ntxhais ntawm no thiaj li tau muab nws tus npawb xov tooj ntawm no pauv. Ces twb nyob nyob nrog nws niam thiab nws txiv lawv nyob los tau ob peb lub hlis ntawd, lub sij hawm thaum no nws kho kho siab tas zog. Vim hais tias nws tus hluas nraug yuav poj niam lawm tiag tiag ces nws yeej chim chim thiab nws yeej nco nco nws tus hluas nraug. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd nws niam kuj tseem muaj ib tug phauj nyob rau pog nram ib lub nroog. Ces nws kuj kho kho siab thiab ces nws txawm hais rau nws niam hais tias tej zaum nws yuav mus saib lawv tus phauj. Ces nws niam nkawd thiaj li tau hu xov tooj rau lawv tus phauj, ces lawv tus phauj thiaj tias kom nws tuaj mus nrog lawv tus phauj nyob ob peb hnub. Ces lub sij hawm ntawd nws thiaj tuaj mus nrog lawv tus phauj nyob, ces thaum no tab tom tawm ua tso cov duab toj siab na. Ces nws tuaj txog ces tus phauj txawm tuaj muab nws pleev ntsej muag hloov khaub ncaws. Tus phauj thiaj li tau thauj nws mus rau nram ib lub taj laj, ces thiaj tau thauj nws mus thaij ruab, ces txawm muab nws cov duab coj mus tso rau hauv toj siab. Ces thaum no txawm muaj ib tug Hmoob Meskas. Tus Hmoob Meskas ntawm no mas nws kuj muaj ib zaug poj niam los mus lawm. Thaum no tus Hmoob Meskas pom dheev nws xwb, ces tus Hmoob Meskas txawm hu xov tooj los mus nrog nws tham. Ces nkawd txawm sib tham tau ib hmos kaj ntug, ces tus Hmoob Meskas txawm cia li xa nyiaj los mus rau nws. Ces tus Hmoob Meskas txawm nyiam nyiam nws tas zog, ces nws txawm qhia tias nws tuaj nrog lawv tus phauj nyob. Ces txij li qhov ntawd ces tus Hmoob Meskas txawm cia li nyiam nws heev lauj. Ces nkawd txawm cia li sib tham, ces tus Hmoob Meskas txawm cia li tsis pub nws rov qab los mus rau hauv lawv lub zos. Tus Hmoob Meskas txawm cia li xa nyiaj rau nws thiab seb nws xav tau yam dab tsi los tus Hmoob Meskas txawm cia li xa nyiaj los mus yuav rau nws tag nrho. Thaum no tus phauj kuj tsis pub tus ntxhais ntawm no rov qab los mus nrog niam thiab txiv lawv nyob lawm. Ces txij li thaum tus ntxhais ntawm no ntsib tau tus Hmoob Meskas ntawm no, ces tus ntxhais ntawm no thiaj li tsis tshua nco nws tus qub hluas nraug lawm. Ces tus ntxhais ntawm no ua ib siab nrog tus phauj ntawm no nyob, ces nyob tau tsis ntev xwb ces txawm txog rau lub niag 3 hlis ntuj. Ces nws tus Hmoob Meskas txawm cia li los, ces tus Hmoob Meskas txawm cia li los yuav nws no, ces yuav rau nram lawv tus phauj xwb thiab. Ces nyob rau pem lawv lub zos ces yeej tsis muaj neeg twg paub li no, yuav rau nram lawv tus phauj xwb. Ces tus Hmoob los nyob nyob tau li kaum tawm hnub, ces nws tus txiv Hmoob Meskas ntawd kuj rov qab mus rau teb chaws Meskas, ces tus txiv kuj rau rau siab ua ntaub ua ntawv, ces tom qab tau 3 lub hlis kiag xwb, ces nws cov ntaub ntawv txawm cia li tshwm, ces nws txawm tuaj mus xam phaj. Ces thaum uas nws xam phaj tau, ces nws tus txiv kuj los tos nws, ces nws thiab nws tus txiv nkawd txawm los ua ib pluag mov rau niam thiab txiv los yog nws cov dab laug noj rau lawv lub zos. Ces thaum los noj li no, ces cov neeg los yeej ceeb tag los yog cov neeg yeej nrog nws zoo siab thiab. Ces lawv los ua pluag mov noj tag ib nyuag hmo xwb, ces nws txawm tuaj, ces lawv txawm muab nws xa tuaj mus rau teb chaws Amelikas. Ces tom qab nws tuaj mus rau teb chaws Amelikas, ces cov niag phooj ywg lawv mam sib tham sib tham qhia rau nws tus qub hluas nraug. Thaum no nws tus qub hluas nraug kuj hnov hais tias nws tuaj mus rau teb chaws Amelikas, tus qub hluas nraug kuj mob mob siab kawg nkaus li thiab. Ua rau tus qub hluas nraug ntawm no kuj rov qab nco txog nws kawg. Ces nyob li ntawm nws ncaim uas nws niam thiab nws txiv lawv tuaj mus nyob rau teb chaws Amelikas no los nws kuj tuaj ib tug niam tsev zoo, tuaj yug me tub me nyuam rau nws tus txiv, kuj hlub hlub nws tus txiv, nws tus txiv los kuj hlub hlub nws kawg nkaus. Es niaj hnub nim no nkawd ua nkawd lub neej kuj yug muaj me tub me nyuam lawm, ho nyob li ntawm tus qub hluas nraug no, ces nws yuav tau nws tus poj niam los yog tus poj nrauj no los nrog nws nyob, ces thaum uas yug tau ib tug me nyuam ntawd, ces zoo nws tus poj niam ntawd los kuj yog hais tias hav heev thiab phem phem tas zog. Es tus txiv yav nram ntej thiaj li muab nrauj ces los nrog nws nyob xwb los ces yeej tsis hlub nws li ntag. Txawm hais tias tej thaum nws mus haus dej haus cawv qaug los txog los nws tus poj niam yeej tsis saib tsis xyuas nws. Ho tej thaum nws muaj mob los nws tus poj niam yeej tsis saib tsis xyuas nws. Ces thaum no yeej yog tej niam tej txiv saib xyuas uas tus qub hluas nraug ntawm no xwb, ho nws tus poj niam ces hav heev phem phem tas zog na. Nkawd mus noj mus pab tej kwv tej tij, mus pab tej phooj tej ywg xwb los tus poj niam yeej tsis kam. Tus poj niam ces mus ib zaug los txog ces yeej muaj lus sib cav sib ceg xwb lauj. Ces nyob rau ntawm nws lub neej ces kuj yog ib lub neej uas lwj siab thiab. Kuj yog ib lub neej tu tu siab kawg nkaus, nws tus poj niam los kuj tsis tshua haum tej nkauj tej muam tej niam pog sawv daws li thiab. Kuj yog hav heev tas zog. Ces niam pog thiab txiv yawg lawv kuj tau muab nkawd faib tawm tsev, ces thaum nkawd mus nyob nkawd kiag ces tus poj niam ces haj yam ua huam nab. Tus poj niam ntawm no ces haj yam cem tus txiv lauj. Tus txiv ces yeej tsis tau luag nrog tej phooj tej ywg tawm mus rau qhov twg, tawm los txog ces sib cav sib ceg. Nrog tej phooj tej ywg haus dej haus cawv tej kwv tej tij los tus poj niam yeej hu xov tooj cem. Ces thaum no nkawd kuj yog ua ib lub neej uas lwj lwj siab kawg nkaus, ces nws yeej xav hais tias nws yeej tsis xav yuav nws tus poj niam no li lawm thiab, tab sis mas nkawd ho muaj txog ob peb tug me tub me nyuam lawm. Thaum no tej phooj tej ywg kuj hais rau nws hais tias kom nws lam ua ib siab yuav, vim hais tias twb muaj me tub me nyuam lawm thiab thaum ub nws twb tham tau nws tus hluas nkauj zoo zoo, nws twb tsis kam yuav. Es nws twb nyiam tus no tshaj plaws nws thiaj li mus yuav lawm ces kom kav tsij sib hlub sib ua sib nyob xwb los. Thaum no ces tus qub hluas nraug ntawm no ces yeej yog hais tias chim tshaj plaws. Ces nws tus poj niam ces yeej tsis hlub nws lauj. Tej thaum uas nws coj phooj coj ywg los mus rau hauv vaj hauv tsev los tus poj niam ces yeej ywm daws dom ces nkawd lub neej sib cav sib ceg xwb thiab yeej tsis hlub nws li. Nyob li ntawm nws tej me khaub ncaws ua tshais ua hmo los yeej yog nws tag nrho. Ces thaum no nws mam li tig nco nws tus me qub hluas nkauj hais tias thaum ub nws tus me qub hluas nkauj mas hlub nws tshaj plaws. Tej me khaub ncaws ua zaub mov noj ncho pa lug kub lug tos nws xwb. Es ua cas thaum ntawd nws tsis yuav nws tus qub hluas nkauj es nws ho yuav mus yuav nws tus poj niam no. Es tsam no nws tus poj niam ntawm no mas yeej tsis hlub nws thiab, tab sis ua neej los txog niaj hnub niam no kuj muaj me tub me nyuam lawm thiab ces nws kuj lam ua lam nyob xwb. Tab sis nyob li ntawm nws tus poj niam mas yeej phem phem, yeej tsis hlub nws li, ces nws yeej nroo rawv rau tej phooj tej ywg hais tias nws ces laj ua neej laus txog hnub tuag, ua cas thaum ntawd nws tsis yuav nws tus qub hluas nkauj. Mas nws khuv xim nws tus me hluas nkauj ntawd tshaj plaws na, nrog tej phooj tej ywg haus dej haus cawv ces nws yeej tham kua muag sib law. Nws yeej quaj tas zaj tas zog rau tej phooj tej ywg los tej phooj tej ywg yeej pab tsis tau nws li lawm. Ces ua los mus rau lub caij ntawd ces nyob li ntawm tus ntxhais no, nws kuj rov qab los saib nws niam thiab nws txiv lawm. Nws kuj rov qab los txog rau hauv lawv lub zej lub zos. Ces tej viv tej ncaus lawv rov qab tau sib ntsib tau ua ke los tej viv tej ncaus kuj tham tham qhia tus ntxhais ntawm no tas zog. Tab sis tus ntxhais ntawm no kuj tsis hais li cas, txij li thaum no tus ntxhais hnov hais tias nws tus qub hluas nraug kuj khuv khuv xim nws kawg nkaus. Tus ntxhais ntawm no nws thiaj li txiav txim siab hlo los mus hlub nws tus txiv tshaj plaws, thiab los mus ua zoo tshaj plaws rau nws tus txiv, ces nws tus txiv haj yam hlub nws, thiab nws kuj los ib tug niam tsev zoo. Nws kuj rau siab ua nws lub neej, nws kuj pab tau nws niam nws txiv, nws niam thiab nws txiv lawv kuj tsis txom nyem li thiab. Es los txog thaum kawg kuv muab tham los xaus li no, kuv vam thiab cia siab hais tias nyob rau ntawm zaj neej neeg no kuv muab tham tau li cas los thov koj ua tus viv ncaus ho zam lub txim pub ntau ntau rau kuv thiab.